Lan Master ne yapıyor? Kolon bilinç user relative ha. Arkadaşlar büyük kamyon minyon kaçmasın diye çarp aldım. Güzel oluyor. He he yazdı Kha'Zix. Vayne yardım et yazdı. Kaç vuruyoruz? 390 vuruyoruz. Şimdi bak nasıl çalınır, iyi izleyin. Oh abi. Teşekkür ederim kardeşim abi. Şimdi gideyim de farm oç sağ ol kanık. Şöyle bir teşekkür de edelim hani. Bunun için verdim. Biliyorsunuz malum. Tabi şu an alıyorsun. Bak şu an aldın onu. Hop aldı lan. Amaç yazdı bana. Sen aç ne amı. Buram yarrak kokon oyunda amaç yazdı herif ya. Fiddle kınık bota insene. İnsene ne olur be. Vallahi taşıyacağım. Olmaz yazdı. Şu an olmuyor bak şu an. Bak şu an farm alıyorsun şu an. Aldın şu an. Hop. Onu da aldın kardeşim benim. Onu kesin alacaksın. İyi izle. Hop aldın şu an onu. Bak bunu da aldın. Of kardeşim benim bayağı iyi farm yapıyorsun ha, iyi para. Hezeso Zanteti. Zanteti ne bu arada? La bir sal bota in. Sen bottan yarak, ben midden yarak. Hadi. Kes low yazdı lan. Allah Allah iyi para galiba. Eyvallah kardeşim benim be. Of farmlara bak, gel farmlara gel. 16 farmım var. Fiddle Sticks'in 5 farmı var. Hadi oğlum hadi in aşağı. Murad sarı zeybek. Murad kınık insene. İn ananı sikerim ha. AFK kalsın ha. Alıyorsun şu an aldın. Hocam yani canımız sıkıldı bir kafa dansı. Ay, hepsini kestin şu an, helal olsun. Onu da aldın. Canım kafa dansı. Efe yazdı. Chat'i mi düzelteyim? Pardon arkadaşlar. Tam niye bağırıyorsunuz ki? Ay chat'i nasıl düzelteceğim ayol? Harbi amına. Lan chat'i indiremiyorum aşağı. Dur chat nerede acaba? Ha buldum dur. Şurada bir yerde chat. Amına koyayım o herif niye öyle geldi gitti bir anda? Burada bir yerde valla tam. Neyse ya. Bunu da ben aldım. Teşekkür ederim kardeşim. Kınık subscribe olacaktım. Ay, alamadım. Yengemiz napıyor orospu çocuğu niye karılara bakıyor noc diye. Eyvallah. Kızdı bana saat kavga ettik şimdi ben... Ya Master senin ananı sıkayım. Supa Master alıyorsun. Çarp alayıpın. Blue çalıyorsun. Senin annanı Square'moç. Şu an Square'sın kardeşim hiç merak etme. Sen Square'sın şu an. Skorski'sin hatta. Sen var ya Skorski'sin. F16 da olabilirsin kardeşim. Sevinirim. Oh. Dünyayı farm yönetsin. Hadi in aşağı. 4.53. Kanki bir çekilin de şu chat nerede bir ona bakayım. Heh buldum galiba chat'i. Heh buldum. Burada. Hop chat'i aldım buraya. Nice. Chat'i de biraz büyüteyim insanlar görsün kendini. Adam çarpılmış gibi küfür ediyor amına. Evet şu an alıyorsun farmların hepsini kanki. Onu da aldın. Al istersen. Hop aldın şu an. Hop bunu da aldın. Hop onu kesin aldın zaten. Ranisiel 4.50 kanık imzalarsan sevinirim dedim. Şu an imzalıyorum bir saniye. Hop geldim. John with me now. Yorumlara kapalı kanki profilin ama. Kim abonasyon oldu? Nebula 4. Çok teşekkür ederim abone olduğun için. Hocam yeni canımız sıkıldı bir kafa dansı bir de Steam'den eklemiş. Kanki Steam'den eklemiyorum ya. Valla. Yanlış anlamazsan. Onu alacağım lan. Söz alacağım onu. Şu an aldın onu. Alıyorsun hatta. Hop. Ay. Onu da aldın. Hop. Onu da aldın kardeşim. Oha benden önce 5 o. Ha benden sonra 5 olmuş tamam.
Öldü o, öldü. Aa ölmemiş. Lee Sin de geldi. E6 var burada. Hazır olun. Atla, atla Lee. Ulan adam bana Q'yu tuttursun ya adamın üzerine atladım. Vay anasını be. Ay base atıyor bizim spastik manyak. Allah nazardan sakso. İyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Şuna bir korkutayım da şöyle dur. Bak şimdi Lee gelecek. Lee gelecek. 2'de 2 atacağım. Hazır olun. Güzel senaryo tabi. Hadi bakalım nasıl gidecek. Çok merak ediyorum. Lee mi gelecek diye korkuyorum da. Lee zaten adam Q'yu tuttursun diye adamın üzerine attım şeyi. Kafayı. Olur musun Geçsene bunu ya. abi? Olurum. Ne olur muyum? Hadi atla bana. Şu bir. Atla lan amına. Atlamadı herif ama vay amına. Atlayacak şimdi bak. Şimdi atlasa alır işte. Ben 5 levelim çünkü. Level farkıyla alacak lavuk. Neyse bir Q atayım da aklı başına gelsin. Aa gelmedi aklı başına tüh. Şimdi bak yemleyeyim mi iyi izleyin. İyi izleyin yemliyorum. How to be... Game hadi. Üzerime atlayacaktı Fiddle'da kesecekti işte bak. Hep tacit iş bunlar ama. Yemedi. Aha gel Fiddle gel kanki. Fiddle gel kanki Fiddle. Amına kodum! Ü mü? Ü. Ü orospu evlat. Ü orospu çocuğu. Ü. Ü. Ü yazdı herif amına koyayım. Adam Ü yazacak diye öldük. Abi selamünaleyküm yayınlar. Insta'da son foto beğenir misin? Jettin Naller Aykan ki 5 lira üyesi sadece donetlerde beğeniyorum. Teşekkür ederim eyvallah. Aa dur şunu çalayım da aklı başına gelir belki. Çarpı var mı ki o malın? Çarpı da var tüh. Aha dur. Bu herif burada. Aa. Dur seks kiş geliyorum. Gel kardeşim benim ben senin icabına bakarım. Bak şu an kesiyorsun beni. Oo! Teşekkür ederim. Atıyorsun CTRL 6 şu an atmak üzeresin hatta. Ya. Gideyim redini de alayım var şu manyağı. Onu alıyorsun. Bak aldın şu an aldın. 21 altın. Ev report. Evrep pop kalça. Hadi. Tam kötü famas. Sansür salvo. Sansür müydü o? Ün amına koyayım ya. Benim anam sikedi herif yaz. Bak şu an alıyorsun kardeşim benim. Dur topa çıkayım. Ben topum. Orospu çocuğu oç. Ben topum. Abi gene ben şu linki Sıkıcı. açarsan sevinirim Sıkıcı. ağlayan Abi bu benim karı götümü yok siker, yemin kanal. ederim. Ananı avradım. Hoppa. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Antep kızları tatlı işçi ben. Q geliyordu. Ben orada dedim ki W'dan bir 2 saniye falan böyle hasar azalması yerim. Ondan sonra adama yapıştırırım kafasına ama işte anla ki istediğimiz gibi olmadı her şey ya. Neyse sıkıntı yok. Birazdan başlayacağız arkadaşlar. Bağış geliyor demiş. Bakın abi selamünaleyküm. Ha onu okudum. Abi gene şu linki açarsan sevinirim ağlayan karı yok yemin ederim. Daha bundan sonra ben Allah'ım deseniz link açmam. Onu da bir belirtmek isterim de önce bir ben açayım bakayım ne varmış. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. DJ Dika, DJ Dika, DJ Dika. Bana diyor ki tekme tıkan, ona bacı biz. DJ Dika, DJ Dika, DJ Dika. Böyle kafam kardo, böyle kafam kardo, böyle kafam kardo. DJ Şu an kesiyorsun beni. Harbi kesti amına koyayım. Neyse Kha'Zix double buff aldı. Evet abi. K-Ü. Burdur'un Fatih'i Yüce Porçe'yi ve onun esrarengiz ordusunu bir kenara bırakalım. Buna Bırakalım. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. DJ Dika, DJ Dika, DJ Dika. Bana diyor ki tekme tıkan, ona bacı biz. DJ Dika, DJ Dika, DJ Dika. Böyle kafam kardo, böyle kafam kardo, böyle kafam kardo. DJ Must Veser yeni hero arkadaşlar. Teazeri yeni yayınlandı biliyorsunuz.
Master Veser. Master bekle, alacağım seni de. Akali yavaş. Akali yavaş. Akali yavaş. Bir bota gideyim de kill alayım. Biraz kendime geleyim. Defakardo, defakardo. Neyse Miss Fortune da sam sikişe kesilmelik duruyor ha. Of. Köte bakalım. Ne yapıyorsun yavrum? İmzalarsan sevinirim abi bu arada. İmzaladım şu an. Kanki 5 lira üstü teşekkür ederim. İlacımı içeyim. I told you before. Bu tamam. I told you he would be back. But you didn't listen. Must Veser rapor. AQ Hazreti Yasuo izleyiz. This İzley virgül turns geliyor amına koduklerim. Koduklerim. Koduklerin. Bir 4-1 gidiyorum ha, iyi para. Oyundaki herkes fitlemiş ama ne koyayım. 15'e 5 ama ben bu oyunu kazanacağım, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Şuna bir çarpı atayım da aklı başına gelsin diyecektim. Tutamadım. Aman ne. Ay hepsini alıyorsun şu an. Al onu da, aldın şu an. Al onu da, aldın, alıyorsun bak aldın. Eyvallah kardeşim. Bu oyun ben de, siz rahat ol. Bak şu an 1'e 4'üm. Birazdan 1'e 5 olacağım. Sonra 1'e 6 olacağım. Oyun bitecek. Oyunu almış olacağım. Şu an alıyorum. Merak etmeyin, oyun bende. Biraz farm yapmama bakar oyun. Tek başıma kasılmam lazım. Aha. Jax ırzu alama geçmeye geliyor. Testislerime değil atmaya geliyor Jax. Kaçsak hiç fena olmaz yani. Ha kaçtım şu an. Yarrağıma çalmış. Ama ne dedim bak, birazdan 1'e 5 olacağım dedim, en azından sözümü tuttum arkadaşlar. Flash atacak. Bir de atmasına gerek kalmayacak. İyi izleyin. Ha yarraydı. Hükmet küçüktür 3. Çarpıldım mı amına koyayım ben? Heh, donate geldi. Bir saniye. Hemen imzalıyorum kardeşim, bir saniye. Yayından selamlar. 1.5 liraya attı. Çok teşekkürler donasyon için. Şunu da açarsan sevinirim. Seviliyorsun demiş. Kanki onu açmayayım ben. Bence onda bir bok var. Ben kokusundan anladım. Tamam şu an izledik. AQ ping var. Kha'Zix Kıha gel red al. Kazanabilir. Bak o yazacak. O yazacak direkt bak. Geliyor. Urfa'dan selamlar. Bunu dinleyip kafa dansı yaparsan çok sevinirim. Seviliyorsun. 11 level bir Akali var karşıda. Kasmam lazım ya. Bayağı farm lazım şu an. Baba bana nasıl sur veriyorlar bak. Vermeyin oğlum surmur. Ben alacağım oyunu, merak etmeyin. Bu oyun bende. Oh. Yo kazanacağız ki. Ben azimle sıçıyorum şu an arkadaşlar. Dur oğlum, ready yeni aldık amına koyayım. Şu an kesiyorsun X-Tek'le beni. Şu an X-Tek'le kesiyorsun beni amına koyduğum. Dediğin 5 TL olsun. 5 TL senin çükünü yesin, hadi imzala. 5 TL'nin ağzı yok ya, sikimi yesin. Neyse hadi imzalayayım. Eyvallah kardeşim. Yayından Ben Allah'ım selam. şunu aç kınık. Teşekkür ederim, imzaladım kardeşim.
Şimdi ne alıyorduk bakayım. O item çıkamıyoruz, hadi eyvallah. Botta biraz farm var. I am the sahabe of the... Tövbe estağfurullah ya. Neymiş ki o? Ben böyle bir şarkıyı açamam. Tek başına mı? Tek başınaysa ne sikilir be. Ya Kha'Zix, deliğin olan her hücrene sokayım seni ya. Onu ben alacaktım. Kha'Zix çalma potansiyeli yüksek bir çar ya. Şu Dragasyon'u da alayım da bari. Bir işe yaramıyor biraz ama onlar almasa en azından. Almak da akıllarına gelmez zaten bunların. Aha dur geliyorlar. Ski tutacağım gibi geliyor, o da bakalım. Abi seni seviyorum ilk Evet, burada. başım Betül ya. Ananı Seni avradını. seviyorum. Koş lan! Der misin lütfen? Tutturamaz ki bu köyü mal. Bak dedim ben sana, kör bu herif. Kör topal pornosu. Güle güle kardeşim benim. Şunu da giderken alayım da bari aklı başına gelsin. Mustafa, bugün de porno açacak mısın? Evet, açacağım. Hem de içinde annen olacak. Abi seni seviyorum ilk başım Betül, Yağız seni seviyormuş der misin? Betül Yağız seni aldatıyormuş. Aha iyi, ilk kitabımı tamamladım. Hadi bir tane de Ruby kristal alayım da yani oyundaki sağlamlığım artsın biraz. Yeter, sıkıldım artık be. Hep bana mı be, hep benim üzerime oyunlar oynuyorlar. Sıkıldım. Bırakın da bir farm yapayım ha. Dur yarlayız. Abi dün sup oldum ilk başım. İyi O herif yayınlar, hırzıma- seviliyorsun. Herif hırzıma geçti amın. Adama vuramadım bile doğru düzgün. Öyle daha akali olmuş beyler ya, yapacak bir şey yok, öldü. Bilmedim. Sağ. Ne yapacaksın amına koyayım? Kaçtı, şu an kaçıyor. Bak şu an kaçtın kardeşim. Beyler bu oyun GG biz ya. Vazgeçtim, GG değil. Ben kaç levelim? 10 level miyim? Oo, 113 farmım var. Ben 113 farmla 10 levelim. Morgana 40 farmla 11 level. Where is the adalet? Yani çok saçma ya. Vallahi çok saçma. Şu XP dağılımları kadar saçma bir şey görmedim ben. Mantıksız geliyor bana. Ama hala alınır bence. Ya bırak işte, farm bırakın, bir bana farm bırakır mısınız? Farm bırakırsanız gerçekten oyunu taşıyacağım. Bir salın artık, farm bırakın. Bak şerefsize bak, bir bırak. Master Blue'yu sakın çalma. Tamam kınık. Alper Ay Gündüz 5 lira yollayıp ü yazdı. Abi dün sup oldum ilk başım, iyi yayınlar seviliyorsun demiş. Alper Ay Gündüz 6 lira da yollamış. Çok teşekkür ederim kankacım. Maviyi çalmayacağım, şu an çalmayacağım. Yarak yürekten inanıyor musunuz gerçi? Evet, inanmışsınız. Helal olsun. Ananı avradını geliyorlar. Açılan yoldan bir bella geliyor. Hazreti Yesu Bas gaza. adamdır. İyi Bas gaza yayınlar. aşkım, bas Chat gaza. spam küçük Kim siker sürük. seni, bas gaza. Yollar seni. Hop sağ. Ha sikiş. Dur geliyor. Bir sikiş geliyor hocam. Kaçtım. Goodbye baby, goodbye. I'm gonna fuck you. Rock you. Goodbye. Hala 10 levelim, 3 tane kill aldım. Amına kodumun Morgana'sı. 52 farmı var herif, 12 level. Ben 10 levelim ya. Evet abi. Nice Leisure Legend. Leisure Lafont muydu? Leisure Lapur of Legend. Güzel oyun abi. Bayağı mantıklı oyun. Bayağı mantıklı bir oyun gerçekten. Hatcher galiba. Benim hiç şeyim yok ama bak. XP yok, çünkü farmım da yok. Farmı XP'ye bağlı artıyordu, öyle hatırlıyorum galiba. Legendar Legend'de. Lol'dur Legend. Ha öldüm. Öldüm arkadaşlar. Akali anamı. Ha ne olur bokunu yiyeyim, görme beni ya. Yemin ediyorum şu anda kendimi şeyde hissediyorum. Hira.
Kanka yazım yanlışı yapmışsın, düzeltir misin, takıntım var TL'si. Wow. Nilüfer Sevsay 15 lirayı göndermiş. Mustafa Hazreti Yusuf adamdır, iyi yayınlar. Chat kalp spam demiş. Teşekkür ederim Nilüfer, eksik olma. 5 liraya geldi. Steam imza alacağım ama Steam'de imza hakkım kalmamış galiba. Şimdi statik hançer çıkıyorduk değil mi? Aynen, yanlış hatırlamıyorsak. Yanlış hatırlamıyorsak. Ben hala farm yapmaya. Benim dakika 30'da falan 300 farm olursa bu oyunu kazanacağız arkadaşlar. Win garantisi %100. Çalışıyor. Şu an çalıştı bak. Çalışmak üzere hatta. Oo, üçünün de canı çok az ha. Buradan bana ekmek çıkar gibime geliyordu, bakayım. 8 çok. Ya amına kodumun emrisiyle. Üçü de ayrı tarafa kaçıyor, amına koyayım ya. Vay, oyuncu player. Gel beri, gel beri beri Fako. Bana bak bana. Aman. Ha yarraydık. Ne olur bana vurma abi, bokunu yiyeyim, bana vurma. Ya Q atamadım arkadaşlar, yoksa alıyordum. Neyse ben kill almışım. Red'i de aldım. Yok, Red'i alamamışım, tüh. Steam imzalayamıyorum kankiler çünkü Steam'da imza hakkım dolmuş ya. Birkaç saat sonra imzalarım ama. Bu ne? Bayağı güzel şarkı ha. Bu ne? Aa evet, verseks mi vermeseks? Ben vermeyeceğim. Yo, vermiyorum. Vermiyorum. Ver bu cer. Yo, vermiyorum, öyle bir dünya yok ki. İşkence çekeceksiniz kankiler. Ben biraz daha farm yapayım. Yav. S.A. Kerim'in cebine koyayım. Koy kardeşim. Fatih kaynak. Koyuyorsun kardeşim. Kaynak yap. Tamam mı? Kerem'in cebine kaynak yap kardeşim. Aa yarın bayram, hadi eyvallah. Ay bugün Arifeymiş. Şakan yavaş. Şu an yavaş. 3-7 Master Bonus. Kanka zaten imzaladığın yayından salamlar demiş. Aleyküm salam sucuklar. Aleyküm sucuklar o zaman. Oh 3 tane farm. Ya bir tane kule alalım bari lan. Biz ölecek beyler. Rez alın. Ölmedi lan. Tutuştur ölecek. Eli bir rampage. Şuradan bir tane kule alsak sonra nasıl olur? Morgana 13 level. Morgana ile aramda 2 level fark olunca bu oyunu kazanmış olacağız arkadaşlar ama şu an zannetmiyorum öyle şeyler olacağını ya. Aha Akali geldi. Topuk yap, direkt topuk, direkt topuk. İnşallah bu sefer görmez beni. O Kha'Zix kasmış, tamam. Bu oyunu alma şansımız var aslında. Abi yayınlar chat'e Abi yayınlar chat'e selam, Instagram beğenirsin artık. Reis adamsın demiş. Şu an beğeniyorum, bir saniye. Şimdi şu adam farmları itecek. Neydi? Arda Ornak. O ne lan öyle? Toynak gibi. Arda Ornak. O ne lan öyle? Oynak oynak nickler buluyorsunuz diyeyim. Çıldıracağım ya. Ornakmış lan. Sonunda yumuşak G var. Beğeniyorum kardeşim. Nusret'te fotoğrafın var. İyi para, iyi para. Nusret'te bir tane hamburger 35 lira. Aman. 35 liraya ben Burger King'de 4 tane menü yiyorum. Aman. Akali çıldırıyor. Akali çıldırtma videosu oldu biraz sanki ama bilmiyorum. 14 level, 13 level olacakmışım. Lan farm alamıyorum ya. Dakika 24'e göre çok az farmım var. Fiz Allah yazıyor. Allah Allah Allah. Aa, he alev ejderi sandım. Yine buff alayım bari dur. Ya ne yapıyor la bu manyak? Eyvallah diyecektim, tam diyemedim. Aha yarrağıma challenge. Hadi eyvallah. Hepinize eyvallah kardeş dedik. Bana flash attı amına kodumun evladı ya. Niye bana flash atar ki bir insan? Allah ya bir şey bak. Neyse zaten bulamayacak. Bulamayacaklar ki, iyi izleyin. Mantıklı baya. İnanılmaz ya. Ebedi'yi alırsam tokatlarım da oyun bitti. Morgan oyunu bitiriyor. Vermiyor.
Allah aşkınma vermiyor, vermiyor. Oyun bitti. GG arkadaşlar. Elinize sağlık. Ben feed yazdı ya. Abi adamlar Nexus'a vuruyor, adam ben feed yazdı. İnanılmaz ha. Biraz kill alayım. Senin annene ya inanılmaz amına koyayım. Orada bile kill alamadım, inanılmaz. Orada bile kill alamadım. Honor mu yazdı herif? Jackson Honor mu yazdı? Evet çeviririz daha, dur. Daha alma şansımız var şu an, bak şu an alıyoruz. Birkaç tane kill salsanız da yolumu bulsam. Ha pink var lan. Oyun bitebilir galiba ya. Mavi'de kim var? Acı çektik. Güzel. Bu oyun hala alınabilir gibime geliyor ya, bilmiyorum. Selam, iyi yayınlar. Çok mu rüya görüyorum, ne yapıyorum Mustafa abi şu linki açar mısın, seviliyorsun. Allah'tan ekrana vermedim. Gene sakso makso çıktı ama hadi bakalım. Bu aralar çok yiyoruz böyle şeyleri ya. Ebedi'nin İngilizcesi neydi? Infinity. Aman. Yorulmaz ya. Ha, geliyorlar. Öldüm. Rampage. Is that Rampage? Motherfucker. Gel beri gel. Ananı avradını, ben kaçar. Alacağız bu oyunu, alacağız. İyi izleyin. Of seks. Of ne oynadım be. Yar. Şu an alıyorsunuz bak şu an. Aldılar ben aldım. Eyvallah kardeşim kill için. Kill alamadım gene ya. Alıyorum şu an onların hepsini aldım. Al hepsini. Ay amını siktiğimin evladı, bir tane salmadı ya. Oyun bitiyor. Kur'an çarpsın, oyun bitiyor. Orospu çocuğu, oyun bitiyor. Dur. Aha, vibratör devreye girdi, güzel. Ha, ben gidiyorum. Yahlayan karılarına meneyse kınık alırım bir kafa. Dansı küçüktür. Kill alabilir miyim artık, ne olur? Küçüktür 3. İyi yayınlar Sude 5 İyi lirayı. yayınlar. Şunları keseyim de bari yardımcı olayım oyuna. Şunu da kessek bakayım. Ebedi alabiliyor, alamıyormuşum. Tüh. Yuh belki. Dur. İyi yayınlar chat küçüktür 3. Teşekkürler. İsmini söyler misin Kubilay Egeli, teşekkürler. Kubilay engelli. küçüktür üç. Egeli. Ya alma amını siktim, alma. Ben aldım. Vibratör devreye girdi, ne yapacağız? Devreden çıktı, ne yapacağız? Şu an oyunu kesebilirler. Buradan Enes Tosun'un anasını sikeyim demişsin. O yüzden ekranda yazmadım mesajın. Geçmiş olsun kardeşim. Şu oyunu hala alabiliriz gibi geliyordu, bakalım. Hayırlısı. 16 levelim. Ben 16 levelsem bu oyun biter. Bir de ebedi kılıcım varsa üçlü kuvvet de alırım. Mal. Şu hala burada mı ya? Oyunu bu bitirecek yemin ediyorum ha. Aldın şu an onu. Evet. Şimdi sıra Tyrion Force'ta. Tree görüyor musunuz mu? Gördün. Şu tamam. Biraz ondan. Hala alabiliriz oyunu. Nexus'u 10 canda oyunu çevirmeye challenge. Güzel abi. Bence çok heyecanlı bir oyun. Ama 29 dakika sürmesine gerek yoktu, ne bileyim ya. Biraz daha farm yapmam lazım. Oyunu acaba backdoor yapabilirler mi? Bu ne lan? Ne yapıyor bunlar? Oğlum ikisi de sarhoş bunlar. Neyse ya. Bakayım mavi bir şey çıkıyor mu? Biraz daha kudurtayım. Aha dur. Bir şeyler geliyor şuradan. Onları kesersem 17 olurum. İyi, Morgana ile aynı levelsem bu oyunu hala alma şansımız var. Bak Akali 15 level olmuş. Neden? Çünkü kartop etkisini kaybetti. Öldü. Fizz öldü. Evet abi.